Hk'aˬ lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ November ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 12 tehꞈ 14. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ a htoꞈ ma g'a tanˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a caˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ-a ve shu te laˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ puiˉ tuˬ yoˬ. Awˬ teˇ peuˬ htaꞈ hkaˆ leh mawꞈ k'aw hk'aw keu-a te htaˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, sha laˇ tiˇ paˍ, g'oꞈ hkeh gaˬ paˍ, hpa chiˇ paˍ teˇ hpaˍ, mawˇ tawˉ paˍ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ-a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui chehˇ ha cawˬ sha cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ naˍ maˇ gawˬ tuˬ, haꞈ shaˉ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ taˇ leuˇ. Chi ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˇ shawˉ taˉ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a shuˍ htaˇ k'o, yaˇ cuˬ shi fuˉ hkoˆ nyi k'o, aˉ hk'a hpu hawˉ tawˆ la ve chaw k'oˆ ve naˉ, maˍ paˍ sheˆ paˍ maˇ cawˬ ve, hu paˍ haꞈ shaˉ paˍ maˇ cawˬ ve k'o, oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ bon teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, chi ve htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaw puiˉ la tuˬ, ngaˬ hui hk'oˆ awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ leh shiˍ g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, a shu ve awˬ bon le. G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve awˬ bon, awˬ chawˇ awˬ paˆ ve awˬ bon, teˇ geh kanˉ te chawˇ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e geh maˇ paw la leh maˇ hu uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ hk'aiˍ te leh shiˍ la puiˉ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ cawˬ leh heh puiˉ hk'aw lo chaw hteuꞈ hk'e le te chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ peu daꞈ ve cuˇ daꞈ ve teˇ deˇ yoˬ. Suhˆ k'a aˉ pawˇ kaˍ, aˉ pawˇ suhˆ k'a kaˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Teˇ g'aˇ ve awˬ bon teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ bon cawˬ taˍ ve tehꞈ maˇ shiˍ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cawˬ ve dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ awˬ ma yaˇ shiˍ leh heh puiˉ hk'aw lo Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw g'a ponˬ tuˬ hpaw vaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi Naˍbaˍlaˆ meh ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ yawˬ mvuhˇ nuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ ca lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Naˍbaˍlaˆ lehˬ nawˬ hui ve awˬ bon ngaˬ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ tehꞈ, tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw leh k'awꞈ shaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve pa taw, Daˍviˆ chi ca te luˬ tuˬ laˬ htaˇ, Aˍbiˇgehˇlaˆ meh ve Naˍbaˍlaˆ ve awˬ miˇ ma chi Daˍviˆ htaꞈ ca lawˬ hkawehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Naˍbaˍlaˆ kaꞈ awˬ lawn oˇ ve a shiˍ leh caˇ leh dawˬ leh awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh leh maˇ maw maw gaˬ leh suh ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve tehꞈ maˇ shiˍ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ te ve, ngaˬ ca ve k'oˆ leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'oˆ awˬ bon cawˬ ve pa taw a shu a kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw yaw piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui hk'oˆ ve awˬ bon bon shehˍ hpaˇ chi a shu le k'oˆ ve chi shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve, awˬ bon shehˍ hpaˇ a shu le ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ le. Daˍviˆ hk'e tiˉ k'o 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ bon, Daˍviˆ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, Daˍviˆ yawˇ htaꞈ ga laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ a shu le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve bon shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve k'o, lehˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ la tuˬ ve, yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ awˬ paˇ lo ngaˆ jaˆ bawˆ a te chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˆ hpu ma teˇ hkeh chi iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo Ngaˇ teˇ hkeh htaꞈ htawˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ caˇ. Baˬ taˇ haꞈ geuꞈ a, baˬ taˇ haꞈ geuꞈ a te ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ kaꞈ ngaˇ hk'e le, ngaˆ hpfuh ma hk'e le, suhˆ k'aˉ ehˉ, suhˆ k'aˉ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ g'awˆ taˆ awˉ a leh, baˬ taˇ ve mawꞈ k'aw haꞈ geuꞈ ve laiˉ pawˆ te jawˬ htaˇ te puiˉ la ve, oˇ ve aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ vaˇ k'awꞈ che a leh k'awꞈ baˬ taˇ k'awꞈ geuꞈ ve te puiˉ la ve, oˇ ve aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ teˇ pawˆ aˉ hteꞈ k'awꞈ baˬ taˇ leh geuꞈ ve te puiˉ la htaˇ, chi hk'e te pui ve hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ ve pa taw, chi hk'e ceh ceh cheuˬ ve a shu maˍ, a shu maˍ piˇ a naˍ shiˍ gaˇ leh, jawˇmawˇ htaꞈ te maˍ tcuh ve. Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ aˉ hteꞈ baˬ taˇ ve haꞈ geuꞈ ve, aˉ hteꞈ baˬ taˇ ve haꞈ geuꞈ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te g'a ve, nawˬ a shu maˍ laˇ ve le k'oˆ ve, ngaˬ maˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te puiˉ a ve k'oˆ ve. Hk'e te awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te a nyi sheˍ k'oˆ leh, aˉ hteꞈ k'awꞈ baˬ taˇ leh haꞈ geuꞈ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ aˉ hteꞈ chi chaw mawꞈ k'aw k'awꞈ hk'aw a te leh juˇ pawˍ leh suh ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ ve bon shehˍ hpaˇ a shu le, yawˇ ve bon shehˍ hpaˇ ngaˆ hpfuh ma. Ngaˬ ve bon shehˍ hpaˇ ngaˆ hpfuh ma k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yaꞈ taw leh, bon shehˍ hpaˇ yawˇ maˇ yeunˇ htaˇ, yawˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ cuˇ leh yawˇ a shaꞈ shonˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve awˬ bon htaꞈ taˇ leunˇ. A shu maˍ laˇ ve le, ngaˬ pa ngaˬ e a shu ve le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ a shu le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tawˆ tuˬ ve taˇ leunˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ bon shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ yeunˇ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ bon g'a-oˬ ve yoˬ law k'o leh, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ bon te laˇ shehˍ hpaˇ g'uˇ suhˍ lo ca yaw-e tuˬ ve loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ-a mehˍ k'oˆ ve tawˇ shaˍ peu ve ceh maˇ heˆ. Awˬ to pui k'ai leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11, 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai ve, venˇ jaˇ mvuhˇmiˬ jaˇ awˬ hpanˍ k'ai htaˇ, venˇ jaˇ lo hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ law taˍ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hui k'ai chehˇ htaˇ daꞈ la kehˬ la ve ceˇ. Oˇ htaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ taˍ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ca k'oˆ la ve. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Na-e ve chaw 10 g'aˇ mehˆ laˇ? K'awˇ g'aˇ haꞈ k'ai-o le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi teˇ g'aˇ mehˆ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ maˇ shiˍ ve laˇ k'oˆ ve. Hk'e te chi hpaˇ nyi leh nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, chi hpaˇ chi hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve na-e la ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chaw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ, liꞈ maˍ laˇ ve, naˆ tsuhˇ gu laˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi g'a yaw tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ liꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ naˆ tsuhˇ gu laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'a peuˬ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh taˍ leh k'oˆ piˇ puiˉ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ peuˬ k'o, awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. 116 pawˆ biˇ ve chi ma teˇ 12, 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ te laˇ taˍ ve ngaˬ awˬ bon hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ le ceˇ. Awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a k'o g'a te hk'awꞈ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon k'oˆ ve chaw te hk'awꞈ piˇ leh peuˬ g'a ve awˬ ceuˬ laˇ k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ hk'e te te hk'awꞈ g'a tuˬ le. Awˬ e ve awˬ bon htaꞈ awˬ e aꞈ pfuhˇ toˇ sheh toˇ leh awˬ ceˬ te a kaꞈ, awˬ e ve cuˇ teˇ paˉ hpfuhˇ e kaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ maˇ g'a k'oˆ ve pa taw, k'o te hk'awꞈ maˇ g'a taˍ ve pa taw taˇ te hk'awꞈ la k'oˆ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ bon g'a ve pa taw awˬ bon g'a te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ te puiˉ ve, nawˬ te g'a ve, nawˬ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon g'a k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ laˇ-oˬ. Oˇ htaˇ yawˇ dawˇ nawˇ ve yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yawˇ Sawˉluꞈ hawˉ lo chehˇ leh kanˉ te htaˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca laˇ htaˇ, Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ yawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ yawˇ htaꞈ ga taˉ laˇ ve, Yawˇnaˍtanˍ pa taw yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve, Yawˇnaˍtanˍ pa taw Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw g'a ponˬ ve pa taw awˬ bon te piˇ gaˇ ca. Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ cawˬ naˍ, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ cawˬ naˍ, k'awꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ, k'awꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, Meˍfiˆboˍshehˆ tehꞈ k'oˆ ve Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ chi kaꞈ jawˇmawˇ leh jawˇmawˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu tiˇ pehˍ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, chiˇ hpaw e hpehˇ ce ve pa taw hkui k'awꞈ e ve ceˇ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ Daˍviˆ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ shiˍ veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Nawˬ pa Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon te laˇ tuˬ ve, nawˬ puˍ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ hk'aˬ leh ngaˬ geh teˇ geh hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ leh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ bon chi teˇ ceuˬ Daˍviˆ te piˇ ve. Chi ve htaꞈ te piˇ cawˇ laˇ? Sawˉluꞈ ve mawˇ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ piˇ cawˇ laˇ? Yawˇ ve canˇ paˍ ve yaˇ paˍ htaꞈ aˉ hk'aw kuˬ teh leh caˍ piˇ cawˇ laˇ? Te na-oˬ hehˉ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ lehˬ awˬ bon, yawˇ a shaꞈ g'a poꞈ taˉ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Meˍfiˆboˍshehˆ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon chi hk'a dehꞈ te piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a awˬ k'o leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ peuˬ k'o, awˬ bon uiˍ ve awˬ heˆ taˇ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a te piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve taˇ leuˉ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ bon cawˬ shehˍ hpaˇ shiˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˬ, awˬ bon kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-oˬ k'o, ponˬ laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te tuˬ le. Awˬ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chaw teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, 16 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 6, 18 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ te piˇ k'oˆ ve, Daˍviˆ lehˬ Meˍfiˉboˍshehˆ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon chi te piˇ ve, Meˍfiˉboˍshehˆ yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ ga piˇ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ piˇ dawˇ leh te piˇ ve k'o, oˇ ve chi awˬ bon maˇ hpehꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve, te laˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui awˬ peu-eˬ taˍ naˉ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ a ve oˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh gaˬ ve awˬ bon te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ te piˇ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve chaw haˍ chaw behˬ htaꞈ nawˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve ngaˬ hui kaˇ jaw ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ ga piˇ taˉ ve chaw hk'aw dawˆ teh taˍ ve chi ve lehˬ, yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ ga piˇ g'a ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ yanˇ kaꞈ piˇ ve, hpu shi kaꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ to puiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ga piˇ taˉ ve g'a mawˬ ve. G'a ga piˇ-oˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ to puiˉ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Nawˬ ve hpu shi kaꞈ yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ ga piˇ. Nawˬ kaꞈ chi hk'e ca te-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui geh lo haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Haˍ ve chaw k'oˆ ve chi k'aˍ ve kaꞈ pa taw hpehꞈ ve, maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ lehˆ ve pa taw hpehꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ nawˬ te piˇ ve nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ k'awꞈ te laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ piˇ ve hk'e hpehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ga piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ 25 40 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ bon g'a leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ ve chehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ bon chi aˬ htoꞈ ma le. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ peun laˇ taˍ ve chi ve lehˬ, uiˍ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ shaiˍ kaꞈ k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ te maˇ g'a, k'awꞈ te shaiˍ tuˬ te maˇ g'a htawˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ca k'oˆ la ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ pa taw kaꞈ shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ puiˉ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ taˍ ve, awˬ pa awˬ e shaꞈ shaꞈ ma awˬ chawˇ paˆ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ bon shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ tuˬ, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ puiˉ tuˬ, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ puiˉ tuˬ leh, shu htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ shuˍ leh awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, tuˍ ve, neˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw yuˬ baˬ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e, ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve mawˇ jeˬ hpu shi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ mvuhˇ TV htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, maˍ ve, sheˆ ve, hk'a te hk'a dawˇ taˍ ve, gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ tawˍ tanˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi maˇ jeˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ ve jeˬ g'a shaˍ cawˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ ve jeˬ g'a shaˍ cawˇ ve, shu htaꞈ piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ g'a tuˬ leh, yehˬ k'a yaˇ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a tuˬ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve gu taˍ ve htawˇ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law, duˬ law, hpu law, shi law, kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ g'euˆ cawˬ ve taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te peuˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, hawˇ ve awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw dawˇ haˍ tuˬ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ haˍ cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve k'o dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw caˍ laˇ taw laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ nyi chi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ poˍ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.